Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi nyau laun aku datai becherita peninga laban pagi aku bisi. Nyau service kerita aku tadi. Kerita ke udah ke tama ai ari nya nyau bela enggau cheremin atas ai maya nya maya kami ke bejalai deh. Nyadi semua iya empu filter angin iya nya nyau pasal tama ai nyau enggai nyadi enda service nyau berat asai iya. Nyadi tadi nyau ngadu ke nya dulu data udah tembu ngadu ke nya. Lalu ngambi anak sekula uhh tu datai ngambi anak sekula rest enda lama uhh diatu peluang aku becerita meh taja pen laun aku tetap datai merindang kita laban munyi ku aku, aku endang sigi rindu meda kita ke bisi ba ruai aku dia. Nyeh taja pan aku enda ulih ngenatai ke cerita mayuh sehari tu tang bisi mega ke dinga dikerindu kita nganti maya peluang ke bisi hari pagi uhh baru aku ngenatai ke cerita mayuh agi ngagai kita. Yah pulai ngagai cerita kitai uhh ngambi ke enda entu lama enda masau masa masau jam aku terus. Nusi ke kitai cherita nyadi penatai aku ke lemai tu ba Dian Linang Channel ka nampung ke kita cherita gandai ba tusun ke 20. Nyadi tusun ke 19 kemari, kemari kitai ninga cherita gandai deleka ka aku naka. Ganai enggau menyadi iya Leja bendar-bendar merindang ati apai seduai iya nya enggaika nya balat tusah ati ditinggalka ganggung tauka indai seduai iya nya mati. Ari nya tak naka ulih meh seduai iya. Enda meleka meh sida tiga tu kenu ku cherita. Iya ga. Leja nya baru udah tusah nya. Ditinggal ke laki iya. Tang sekali tu nyu betinggang penusah tu. Nyu indai iya ga mati. Haa peda kita. Amat jai nasib sida tu maya tu. Nyadi taja pia kenu ku cherita Ganai enggau menyadi iya leja tu enda beleka ari apai enggau indai iya. Aaa ari apai seduai iya. Atang ati apai seduai iya taja pan dep perindang taja pan dep perindang ganai enggau leja enda meh asai dep perindang bini empu lebuh maya ke bisi dia. Nyadi laban nya ke udah nadai. Ati apai iya nya tadi Sunang majak meh nya merampau tusah. Bendar meh seduai iku menyadi ka merindang. Kadang-kadang enda alah dep perindang baka nya. Kadang-kadang bai seduai bebuti bai betundi enggai menyadi panyu ati ke agi tusah. Enda sebaka iya tundi apai iya tundi indai iya enggau tundi dua iku menyadi nya ngagai apai iya. Kenu ku cherita. Nyadi. Kepuas iya, kenu ku cherita apai iya nyau madah kediri umbas meh seduai kelalu entuting aku baka nya. Nyau enda nyamai ga asai iya. Pia deh ko apai iya tadi deh nyau kelalu kia da sangking nyau baka ke tating sirat meh reti dua iku nya bangat tengai jauh. Laban kenu ku apai iya, iya ka agi kediri. Ari ke bisi dua iku nya ke becherita enggau iya meh enda nemu mayuh orang bukai tusah enti bisi anak begulai enggau iya tau ngasuh ati senang. Tang apai gandai tu kenu ku cherita ka nguji kediri angka mayuh enda sebaka angka bisi orang baka nya ka merindang ati diri. Ukai ka muru dua iko nya enda ka muru dua iko nya tang mah anang kelalu bangat nyun tuting nyun nadai endur iya bepikir ke utai bukai deh. Bepikir runding iya tak tepeda kedua iko nya aja aja. Amat ngachau ga iya baka nya. Neh enda pia ku ita ni nemu iya ka ngenang pengawa iya enggau indai enggau bini iya suba tang dua iko tu nyau bangat baka ke nundi pamai ka berunding kediri dua iko tu nundi iya lalu nanya iya. Aa nya ke utai ke enggai apai iya kenu ko cherita. Nyadi nyau lama kelama nyau bisi setaun kenu ko cherita. Bini nya ke udah mati tadi. Dia meh gandai enggau menyadi iya leja bisi meda insul kira baka ke manah mimit apai tu tadi. Nyadi gandai enggau leja pun berasai senang ati meda apai iya enda baka ke udah deh. Penusah iya ngenang bini iya ke udah mati. Nya nama kenu ko cherita. Udah nya meda apai iya nyau bisi nyamai mimit. Orang bukai ngelama tu empai ka ngerandau gandai kia. Laban kebuah iya pia, gandai pen nadai peluang tauka bejaku berandau enggau orang ke datai kia laban ketegal kelalu kiruh amat ka merindang apai. Tang sekali tu iya meda apai nya udah bisi berubah manah uhh nya baru gandai tu ulih berandau enggau orang enggau sida serumah tau ke temuai bisi datai kia. Tang taja pia empai siko orang dia berani. Ngepun ke jaku ngemai gandai nya ngiga menua munsuh iya ke munuh laki leja suba. Nya empai siko kebuah pia empai berani mansut utai baka nya laban angka agi bebasa tang kenu ku cherita ati gandai tu endang sigi semampai kisik-kisik sagi iya empai tetemu ke nya. Taja pan orang ke sigi munuh laki leja suba udah mati laban leja empu tang iya endang sigi udah besemaya sigi ka ngiga dini menua orang nya. Pia deh ko. Ganai bejaku enggau sida suba maya sida ke empai bisi penusah. Tang utai tu nyau udah lama tang ati ganai semampai asai ke bepedi belama ngingat ke utai nya deh. Malu amat iya. Iya deka arap ke orang dia. Enti sema enda tebalas enda tesundang ke orang ke udah munuh orang ke udah buya sida iya. Enti ka semina laki iya ke munuh laki laki leja nya aja ulih. Ni enda malu dia laban iya udah temu kering tegal tentu iya ka ngambih ke kengka bala orang nya pia deka runding gandai tu suba. Nya nama deh orang dia nadai berani tang bisi datai kia merindang. Kenu ko cherita, datai ngabas iya kia. Ngabas sida gandai kia. Nyadi orang ke endang selalu datai kenu ko orang ke sigi ari rumah bajut nya enda entu ngetu nya datai. Kebuah nya pia kitai nemu suba deh lambung anak jala enggau jungkang suba nya ke jadi enggau leja suba deh. Nyadi kaul sida serumah tu sida bajut serumah tu enggau jala chukup manah laban sida tu suba lempung tulang nulung kin kitu. Ari nya basa sida tu ngagai bala sida gandai laban ngingat ke nya meh. Endang manah sampai ke diatu. Kenu ko cherita. Nya nama deh udah chukup ba maya dia meh sida tu nyu mayuh-mayuh ngenatai kediri ngagai sida gandai kin. Lama ga nya udah nyadi apai gandai pan udah bisi mega berubah manah kenu ko depeda sida iya. Nyadi. Sida ke datai ba sida gandai din, gandai pen enda baka ke suba enda tusah ati lalu nyambut penatai sida nya lalu ngerandau sida nya manah. Nyadi gandai amat meh nanya ke pejalai laban lama sida enda bejalai mayuh baka tu. Tu nyau mayuh. Ari nya kenu ku cherita sida iya madahka sigi rindu bejalai ngabah kita kitu nemuai kitu ngambika bisi enggau kita berandau meh. Ngambika bisi merindang ati kita ke empai nyamai meh. Pia deh ko bala orang ke dia empai orang nyebut. Nyadi kenu ko cherita gandai lalu ngepun ke jaku iya. Nyadi manah meh nya kitai udah bela bejenguk ngabas pangan diri kin kitu ukai semina maya ke bisi penusah aja maya ke beketu peluang kitai bisi bejalai ngabas pangan diri kitai datai nya meh penemu ke manah runding ke manah kaul ke manah tau ngerapat ke agi kaul kitai rumah kami enggau rumah kita pia ku gandai tang taja baka nya aku. Lama ga mulut aku tu udah ka nyebut, udah ka mantaika utai ke ba ati aku. Tang nyu asai ke ditutup ngelama tu. Nyadi sekali tu aku meda penatai bala kita tak manah amat datai kitu. Peda aku nyadi aku berasai rindu utai ke ka dipadah aku ngagai kita. Kada bala ke bisi ditu magang. Kitai bela ingat utai ke nyadi ba kami sebilik. Pia deka gandai. Nyadi ganda sida iya ngumbai gandai nya ngingatka indai iya ke baru udah mati tang ukai nya. Nyadi ko gandai nyebut. Enti kita ingat orang ke munuh ipar aku suba. Nya pia deka gandai. Taja pan dua iko nya udah mati ba jari leja tang aku enda puas ati malu rita aku tu tusi orang kulu kili enti aku empu enda tebalas ka tauka ngalahka menua rumah sida iya ke udah ngachau. Mungkal ipal ku nya. Enda puas ati ku anti ka dua iku nya aja. Pia deh ku gandai jaku. Nyadi anti kita setuju aku tu kira ka berunding baum enggau semua bala kitai bebai ngiga nya meh chukup ga maya tu desepik aku. Pia ku gandai. Nyadi kenu ku cherita bala. Orang ke ba rumah bajut lalu bejaku, Gandai sigi danti kami indi ke nyebut utai nya ngelama tu. Tang kami enggai nyadi ngepun laban kami nemu kita baru udah tinggal penusah. Nyadi tu dek udah mantai ke iya, udah nyebut iya. Nganti dek ke ngeletak hari aja kami tu. Nadai kami tu enggai deh bebalas ke utai ke baka nya. Laban nya endang patut digiga, patut dibalas kitai. Pia deh ko. Nyadi meda baka nya sida iya lalu ngambi ke nyamai agi lalu baum sida iya ngeletak hari ke chukup kenu ko cherita. Nyadi maya nya hari ke letak sida iya nya udah datai. Kengka bala sida iya, iya ke udah nemu madah ke empu ka enggau suba bela ngenatai ke empu ngagai rumah sida gandai. Kenu ko cherita, utai ke nyadi ba rumah sida Gandai tu, Gandai sigi enggai ngemai apai iya. Tang kenu ko cherita laban apai Gandai tu nyu umas iya umur iya. Apai Gandai enggai enda enggau. Keran ka enggau laban ka mantup ka ati iya ke pedih meh udah ditinggal ke bini iya mati. Ari nya kenu ko cherita tu meh maya aku mantai ka ati enda liat. Mantup ka ati ku ke udah pedih. Ngambi ke ati aku ke tusah nyu tebuai enti aku empu udah bisi utai ke merindang tauka pala ke dengah aku empu ba menua munsuh ke munuh menantu aku suba. Pia deh ko. Sunang tadi. Nya nyu teperansang Sunang kenu ko cherita. Nyadi maya nya meda Sunang tu ka enggau kenu ko cherita. Nadai ngai nyadi bejaku enda gandai tu. Laban apai nya keran amat ka enggau laban engka nya meh kena iya amat merindang ati iya. Pia ko gandai nyadi nadai ngawa iya ka enggau. Nya nama deh maya nya. Meda apai ka enggau. Nadai sadang leja nya tadi. Iya pun madah kediri ka enggau. Tang meda iya tak madah kediri ka enggau. Nya baru gandai bejaku. Endo pia ku iya. Dendo ke iya empa pementas gandai tengau menyadi nya. Dek enggai nyadi enggau laban dek indu nyaga rumah kitai ditu. Kitai enda nemu nama utai ke bisi nyadi ba rumah kitai. Enda alah ga. Tak bangat nyu anchur terus rumah kitai. Siti nadai utai ke ulih dibai. Enti bisi utai ke nyadi pia deka gandai ba rumah kitai. Tang enti iya munsuh enda mengarap kita. Tang ai ke bisi silap kitai ba api semua nyu angus rumah kitai. Nyu karam ba darat enti nadai orang nyaga sigi tusah amat. Pia deka gandai. Enda ibuh enggau mede. Agi ke utai ke ngiga tu jauh. Enda entu temu tuju laban tu ngiga. Enti baka rumah nya udah temu dini endur iya aaa nya nyamai ka enti kita ka enggau tang enggai nyadi daripada aku. Tedi aja ke indu. Pia deka gandai. Nyadi enda ibuh enggau mende ditu. Ngambi ke bisi nyambut utai ke ulih ke menua apai agi ila ditu. Pia deka. Ganai kenu ku cherita bejaku nya kena iya merindang ati menyadi iya nya. Menyadi nya keran amat deka enggau deh. Kati ku enda iya nya ka ngiga menua orang ke munuh laki iya suba deh. Taja pun orang ke munuh laki iya dua iko nya lanting ngelubi suba udah ulih udah mati laban iya tang iya ka ngiga menua baka pikir ganai nya. Ka ngambih, ka nyerang orang nya sekali. Nemu ke iya. Bejera bansa sida tu. Ka amat ngachau kitai. Apia ga ku runding Leja nya. Tang laban iya ngasi amat ke jaku Gandai nyadi iya tinggal. Tang Gandai enda ulih mantah jaku apai iya Sunang ka enggau. Nya nama deh chukup maya hari kenu ko dia mesida sama nurun. Nyadi maya sida ke nurun bejalai nemu amat ga sida engka bala sida inya gandai mungkal jalai ke sida iya ngeremang jalai udah nya apai gandai nya asuh sida nangkan gandai empu laban takut ke sida iya enda tejaga ke apai nya deh enti jauh ari gandai enggai ke ditesal gandai. Ari nya sida iya ngasuh apai empu nangkan ganai ganai tadi bejalai. Nyadi sepemanjai sida ke bejalai kenu ko cherita apai amat puas ati meda penegal enggau pengering ganai iya ngusai ke utai ke ba rantau jalai nya deh. Babas, kayu, macham utai ke ngachau ngupang jalai amat baka kena ganai nya. Enti kayu ke mesai lengan ke kenu ko besai lengan orang kelia deh. Tang nadai ngena duko iya. Tang lepik-lepik ke enggau jari aja. Pengering gandai tu nya kitai bela nemu. Gandai enti kita nemu gandai enggau leja ukai tulung baya seduai tu endang sigi anak baya. Kenu ku cherita nya. Nya nama deh bejalai mesida iya endang baka ke ngelama tu ngiga menua munsuh. Iya ke udah beruya ipar iya suba. Haa ingat kita udah mati dua iko nya tang bala sida tu agi keran amat begiga ke menua orang nya. Kenu ko cherita. Nyadi nama deh terpajak sida iya bejalai nya makin lama makin jauh agi nyau bisi bebulan sida tu udah bejalai menua orang nya tak nadai entu ditemu pia deh ko. Laban tak nadai dipeda ke bekau. Endur utai ke selalu kala dikayau sida tu suba kenu cerita pan nadai orang agi diau dia. Enda temu tepedih mengiga. Nyadi te dipajak ke aja bejalai ka enda semaya sida iya sigi udah ka ngiga menua orang nya. Enda patut nadai menua dua iku nya suba pia deh ko. Nyadi. Leka kitai dulu. Sida tu ke ngiga menua Lanting enggau Lubi suba taja pa nya udah mati. Nyadi kenu ku cherita sida Lanting sida enggau Lubi tu suba laban ke nya meh orang kena sigi udu jegau kin kitu laban ke malu dikumbai orang balat enda. Enda tau enggau begulai enti bebunuh ngelaban munsuh jauh ke ka betulung tang. Balat enda ngerarika diri. Tu diatu nyu begulai enggau kitai ditu. Pia deh ko orang ke enggau sida nya begulai. Ingat kita? Nya. Nyadi dua iko tu ke ngelarika diri ngagai rumah Apung kenu ko cherita Apung. Kia suba orang dia nyu dinga seduai jako enda entu ka begulai. Ari nya seduai tu pedih ati suba nyu ka mantup ke madah ke pengering diri pengeransing diri nya seduai ke ngiga orang lalu tebunuh ke ipar gandai nya. Nyadi empa pengelama sida tu ke udah dua iko tu udah bejalai nyadi nyu nanya tuai rumah puang tu tadi kenu serita nya baru sida nemu dua iko nya udah bejalai kira ngambi ngiga ulih. Nyadi maya nya sida tu udah nemu tentu dua iko tu mati laban musuh pia ne ko. Nyadi meda dua iko tu udah mati ku sigi temu sida mati laban musuh sida tu enggai diau ba menua nya agi laban sida tu pan takut mega disidi musuh laban pama bisi orang sigi bisi menua semak nya. Ari nya sida tu ngelari kediri tang ukai kampung sida iya ngaga rumah semak tebing tasik. Kenu ku cherita iya. Nyadi kitai nemu bala sida gandai tu ke bejalai tadi nengah kampung uhh nya kebuah sida enda tetemu ke rumah orang tu. Nyadi nyau kelama lama sida gandai tu nadai tetemu ke rumah orang semak nya kenu ku cherita nya baru sida iya tak ngiga endul ke tinggi deh. Iya ke semak menua nya laban endur ke lama suba udah bisi temu sida iya endur ke lama suba. Nyadi nyu kepuas sida bejalai sida iya lalu ngiga endur ke tinggi ninjau laban tak lama mah enda temu ke menua orang. Tak enda patut endur tu bisi orang, orang tak nadai semak iya pindah enda meh jauh ari tu pia. Ari nya sida ngiga endur ke tinggi. Kenu ko cherita nya. Nyadi kepuas sida ke datai ba tuchung bukit. Nya baru sida iya ninyau utai ke baruh kiba kanan sida iya lalu bisi meda asap ke merapun kenu ko tang nya tunga ngagai tebing tasik asap ke merapun tadi. Nyadi sida gandai lalu madah gandai meh madah bukit tunga menua orang tu pia kin tunga ke bisi asap. Asap orang ngidup api kini orang nama ti enda kitai nemu. Tang sida iya tepeda ke asap tunga ngagai tebing tasik kin. Aa dini ka temu deh begiga sebelah kampung ngelama tu. Orang nyunda ngerari kediri ke kampung. Orang tu ngerari ke empu tebing tasik. Enda nemu nama kebuah kenu ku tang rumah sida tu nyau ba tebing tasik. Nyadi meda ba kinya gandai lalu ngemai sida iya majak. Kediri bejalai ke mua ngagai tebing tasik kin. Nyadi sida iya sama bejalai kin. Amat laban asap amat bisi dipeda sida iya ari bukit tinggi ntadi ba menua nya. Tinggi bukit menua nya. Iya ke endur sida merening endur ntadi. Kenu ku cherita. Nya bejalai meh sida iya lama nya taja pe nya dipeda semak. Tang maya sida ke bejalai kin utai nya tak berasai jauh deh. Kenu ko tang enti gandai ngesuh ke pejalai iya nadai pa nya. Nyadi maya nya nyau kira semak meh enggau menua ke dipeda sida nya tadi kenu ko cherita dia meh sida iya ngetu. Nyadi maya sida ke ngetu sida iya lalu berunding tu udah semak menua munsuh ke ka tuju kitai. Pia deka gandai. Kati penemu kita? Kitai tu ngalahka rumah munsuh nya sekali aja tauka abis nya kitai agi ngiga baru. Nyadi enti nitihka penemu aku pemedih ati aku tu suba enti tak mayuh buah rumah ke dia tak diperawai ke magang nya. Pia deka gandai enti iya ulih. Tang enti enda ulih kati ku enggau tang da pelaba ka aku. Enda patut enda alah kitai. Kitai tu bela udah ngering diri magang. Pia ku gandai. Utai ke baka nya tau diuji. Mal enggau mudah uji kitai dulu baru kitai tau nyebut enda ulih ila. Pia ku Gandai. Nyadi kenu ku cherita kami tepemai dik Gandai. Laban dik ne sigi orang ke dititih, orang ke dikarap. Terbaik dik giga ambih orang ke menua nya giga ambih. Tang enti siti rumah nya aja ke dia temu kitai. Nya aja pun temu ke ga. Tang enti agi bisi temu perawai ke meh. Pia deh ku sida iya. Laban Gandai udah bejanji suba ka temu ke magang. Ke engka ba bansa sida nya tauka orang ke bisi besemak enggau sida nya dia ka temu Gandai magang-magang ngambi ke nadai agi ngachau. Pia deh ko runding Gandai deh. Laban orang tu ke selalu ngaga ukai kayau besai selalu laban ngasai diri enti kayau besai sida iya enda telaban ke orang. Tang enti main pupuk baka nya nadai entu tan orang laban. Ari nya kenu ku cherita pedih enda orang da pupuk sida kedua tiga iku dua tiga iku deh. Aaa nya utai enggai peda Gandai tu enti kayau besai nyau besatup enggau sida Gandai iya. Ari nya sida tu keran ka nemu ku rekia bai Gandai. Nyadi. Ninga jaku bala udah setuju ka nyapu ambih meh nya. Dia meh sida iya kenu ko nadai betangguh gandai lalu mai sida mupuk bejalai baru. Nyadi enda berasai sida bejalai dia sida lalu nuntung ba rumah bala kira munsuh meh nya. Dia kenu ko cherita. Nyadi maya nya. Ari endang sigi ari pagi sida nuntung dia. Nyadi sida gandai tu meda rumah orang nya ke diau ba tebing tasik. Ni enda senawah mayuh dipeda enda betampung tak siti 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 baka nya ko rumah orang dia kenu ko cherita. Nyadi sida iya tak nadai beleman nebai gandai laban rumah nya ke siti siti. Gandai lalu nebai gandai serang maya nya nya. Nyadi kenu ku cherita, dia meh sida te teniki rumah sebuah serang sida niki rumah sebuah serang sida amat enda lama laban udah nadai mayuh deh ba siti ba siti rumah dini bisi mayuh. Nyau ke puas puas kenu ku cherita. Tumpuk rumah nya amat nya mayuh kin tang menya enda betampung siti siti. Orang ke nyau ulih mayung te nyau ninga magang orang ke. Jauh-jauh menya betakah-takah deh. Tak ninga orang tak manjung. Bisi menya ke lari kai, bisi menya lari ke pantai ngelari kediri. Iya ke ulih ngelari kediri. Iya ke enda ulih ngerari kediri ulih gagai sida tembu sida magang. Tang kenu ku cherita utai ke nyelai nyadi. Iya ke lari kai nya pama terjun kai lalu nadai temu, terjun kai nadai temu. Nadai depeda pansut. Sida ke terjun kai nya tadi. Nyadi sida gandai pen alit endar ati, nama kebuah iya ke terjun kai enda dipeda. Enti dipeda enda sigi tetemu ke magang. Tang meh gandai kenu ku cherita alit meh ati. Laban ke engka iya sida ke rari kai tang nadai dipeda pansut agi deh. Nadai pandai amat tegal tan orang tu nyelam pia deh ko ngelalai kediri. Nyadi sida gandai tu enda ga gandai tu ka nitih nya kai kin. Laban mayuh ga kelari sebelah atas enta dek deh. Ga nya meh ketemu sida. Nyadi ke engka iya kulih gagai, gagai sida magang. Nyadi ke engka rumah orang ke bisi dipeda sida iya rumah nya betumpuk-tumpuk deh rumah nya ditunu sida magang. Nyadi kenu ko cherita abis meh orang ke dia kenu ko tang sida enda nemu agi bisi ke lari ke enda maya nya. Laban mayuh orang udah ngelari kediri dulu deh. Tang, asai sida iya asai kambih meh. Tang, iya ke bisi nasib ngelari kediri kati ku enggau kenu cherita. Kengka tumpuk utai ke dia ke ukai tak 40 50 iti rumah ke betumpuk dia. Kenu ku cherita, ambih nya tunu sida iya. Nya, mensia kengka ke bisi dia ambih. Nyadi orang nya ambih, jam kitai pan nyau ambih ga peninga. Nyadi cherita gandai ba tusun ke. 20 leka aku ditu nyadi tusun ke 21 dinga kitai baru pegila aku minta bala ke bedau subscribe subscribe au nyadi ba tusun ke 21 kitai nemu kini ke tunga bala sida ke rari kai en tadi au bekeni ko gaya bala sida gandai tu ila mulai kediri rindu tu kenu ku cherita uhh ila kitai ninga ba tusun ka datai nyadi. Iya ke sekali tu nangka tu nyadi mujur sida gandai tu. Nyadi meri besai terima kasih ngagai bala ke meruan bedunga ba ruai dia. Arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.